Кенеке кемгэ саха төрөт иңем теле хагылыгын таргатыгы үле барар улар әрин эхилене син бир битеминне ага үлү күннете сиебет маныха туу хүлен ыйтык көсөбү бутуунан бүгүн наукуле хеттер уонна туста хайгага быгачы үлели терилте салаячылыра ырыттылар. Сергелях ас юэл комбинатын остолуайдыргар күннете үс тыгынчы киринге кии ахан барар. Манна амтаннах миннегес билүүдэ талбутам. Она ахан кас чеппирахсын саха төрүт ахын дэлэччи тардаллар. Пятница, суббота и бейбт филиаллар бутын эми выставкалар этерьер болуд, выставка распродажи ден. Беги бұл сақалы отонтон пирогтар бутын, сақалы бұл сандалы бутын, сақалы балықтан бәрескелер бутын. Иңемтелех бәяха кәнігі кемге әлбән әрерін бұ бил тәрілте өлеті қытты тұғылыр. Ол ғынамбаран университет үшон айдыра түверті төқтірген ұйпыт чинчилерін түміге атыны ұйар. Беге продукциялар бұд уникальны составтақтар де. Ол составтақ продукциялар бұдын хебеті біппіттен. Оның натуральны ағнанағықтақ бұд нелейіне үйін санатын, культуратын уладыннарарғы ден. Ағағыз кіпсетеге бөйгеға бұғатшы үлелер тәрілті біресті бейтелері итенне науға үләйеттірі күтінділар. Білігін Франция уанна сақа сірін үшон айдыра күттігіз бұрыйығынан ағылық культуратын үйретелілер. Чинчиер үлі сүрін соруға сақа төрет ағын аңдойдыға. Европаны аандойдынылаққа аны 30 жасылынан ихер ұбапырға сытыр қайы. Манытенға Этас Биллаға ертіншілақ, Опсайнан Джон үксе білігін гамбургер кока-кола күрдіғы качествата суық бір ағы сир болы. Онын сақа төрет ағын тарғаты қанады. Иңемтелях ағы тарғаты бір күхалғата сыынатығар сытар. Төхеді күхунан ұллар бұд, мұңыр ұғығар астамыд ас төлі бірі сен бір үрден тақсар. Онын уапсай ағылығынан қатшер тілтелерге сударыстваны программа бары болар ден тұстағы ләйттер әтелілер. Например, от возьмем нашу рыбу, да, северную. Она ведь стоит очень дорого, 450 рублей. Это оптовая цена, а розничная 600. И вот ее можно было бы, конечно, сказать, она экологически чистая, ее бы поставить на столы и предложить студент, но мы не в состоянии. Ағылық культурата научный түрікке олғыруақтағын бүгінгі көрсігіге өсе түгіл тоғылан идылар. Ол әбетер кейі олғырыр сірін айылғатығар, дұровиятын тұругар, сағығар жүрелен ағылықтағы. Білігін бейіғаға оғылыр мұтыр жөт олық тейбе. Жөт тейбе дейттен болуыны оғы өмілтік болы, слабауымия ден аттылар. Ол аты беге аспетері өлбітігер, қайда қынан мұт, жоуды әлбет әмет, беге олар бұт өйттіғ, интеллектуалын өтінен олық үшейден етелден тағарыларын көріқтіғ. Бүгінгі ұрытығы түмігер ағылық культуратын үрдетеге тұғыланар үлінде республика сайдыытын стратегия тұғар келерерге әтілінем. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақтыр Юнеті, Чекускай.